Ya, 99,9 FM Suara RH, Suara Rakyat Hulontalo, dan 92,7 FM untuk wilayah Bolima dan Pohuwato. Iya, tadi sudah ada Micu dari Megan China ya. Iya, dari kakak saya. Kakak ya. Yang sudah akan spesial untuk Anda semua di malam minggu. Wah, malam yang sangat kelam ya bagi para jomblo. Jomblo ya? Oh enggak ya? Enggak, sedikit. Ya, sebelum kita ke line telepon, line SMS, dan line Facebook, kita bacakan dulu informasi ya. Ada pemilihan NU dan UTI tingkat Provinsi Gorontalo 2016. Tanggal pelaksanaan tanggal 1 sampai dengan 4 November 2016. Tempat kegiatannya di Talensau tanggal 2 November 2016 pukul 7 malam bertempat di Mall Gorontalo. Grand finalnya tanggal 4 November 2016 pukul 7 malam bertempat di Sidam Hill UNG. Pesertanya ada NU dan UTI Kabupaten Kota Provinsi Gorontalo. Kegiatannya pembekalan dari motivator ternama, kunjungan ke objek wisata, Talensau di Mall Gorontalo, grand finalnya NU dan UTI. Dan jurinya salah satunya adalah Julia Rahmawati, Ambasador Jakarta Fashion Week and Putri Femina. Dan kita menerima line telepon, line SMS, dan line Facebook di 0822 9249 dan 399. Dan di mana Ci? Di line Facebook kami di Suara Rakyat Hulontalo. Oke deh Wahyu, kita terima dulu line teleponnya. Iya. Halo. Halo. Passwordnya. Papa Pegacho. Sokanta. Alhamdulillah baik sangat. Sangat baik. Iya. Kok? Alhamdulillah baik. Sangat. Iya. Siapa lakinya nggak ada ya satu? Wahyu. Oh, Wahyu. Oh, Badrinya. Ini Fajrinnya lagi di depan. Iya. Sobat. Suara. Oke. Iya, mau lagu yang Aduh, lagi? passwordnya dulu nih. Iya. Udah kan tadi. Udah. Cici aja nggak konsen ya. Lagi linglung. Lagi nungguin seseorang paling. Enggak, biasa aja. Go. Belajar berapa? Ini aja mata air nanti kau malam ini. Mata air. Mata air. Jangan sampai nanti hujan. Banjir lagi. Banjir. Mata air. Mata air yang mana? Nanti kau malam ini. Mata air yang mana? Bentar. Nanti kau malam ini. Nanti kau malam minggu. Waduh. Menanti siapa nih? Ya, enggak. Menanti siapa? Ya, lagunya belum masuk nih. Oh, belum masuk ya. Iya. Lain malam minggu aja. Pernah itu. Malam minggu. Iya, Sambil oke, sekarang dulu ya. Buat Kiki, buat siapa lagi yang Fadrin ya. Buat Wahyu juga, selamat malam ya. Iya. Selamat menikmati hari weekendnya. Malam Kalau terakhir. yang baik, malam terakhir. iya, Iya. last day ini. Nanti malam terakhir. Ya, tapi masih sering-sering dulu lagi kan. Ya, insya Allah. Insya Allah. Selanjutnya buat Bapak Keptannya juga. Bapak Keptannya udah balik ke Gorontalo ya? Belum. Insya Allah besok ya. Insya Allah. Insya Allah ngarain. Ada Ada deh. Enggak. Enggak kali. Aci. Oke, lanjut ya buat Bapak Keptanya. Bapak mau ikut buat selamat malam. Semoga juga sukses selalu. Amin. Terus buat Bapak siapa ya? Bapak Idris Rahim juga. Selamat malam. Semoga sehat selalu. Terus buat sahabat Rakyat juga ya, sampai terkecuali Buka Mono, Harija. Tidak boleh merekam tapi boleh nih. Ya, itu Coba tiga. Jakarta ulang. Sahabat RH dimanapun Anda berada, insya Allah selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Amin. Oke, di belakangnya Mama Pegaco. Papa Pegacho. Mama, Papa.
Halo. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ramah sih. Ya, terima kasih. Dari Ziara Distrik. Aduh, nggak ada yang nonton nih. Ini efek apa ya? Efek malam minggu. Oke, siapa? Ziara ya? Dari Zia. Oh, dari dia. Because of you. Because of you. Oke. Bentar, sambil kirim-kirim aja deh. Zia? Iya ya. Radio mentornya boleh? Iya, makanya lagi dikecilin. Oh, iya. Kalau dikecilin nggak kedengaran suaranya. Oh iya, terima kasih. Terima kasih. Oke, lagunya buat siapa nih dia? Buat kakak bertiga ya. Alhamdulillah. Buat Kak Cici. Buat apa? Sisi. Buat Kak Wahyu. Iya. Ya. Iya. Buat apa lagi? Lagi ada apa sih, Buke? Iya. Buat apa lagi? Buat Naila di Kapa. Buat Pulan di Nikobalo. Buat Novi di Buluta juga. Buat Fikri Hudi. Buat Iki Momo. Iya, spesialnya untuk siapa? Eh, Spesialnya buat kakak bertiga. Tetap semangat. Sampai akhir acara ya. Salam mengenal, salam sayang dari aku. Iya, terima kasih. Wah, pakai banget ya. Dari siapa tadi? Dari Zia. Zia, bukan Ziara kali. Kamu gimana sih? Enggak, bercanda aja. Maaf ya, Zia. Oke, kita ke layanan mana nih, Vi? Kita ke line Facebook dulu, ada siapa tuh, Ci? Bentar. Sudah ada Azil Umar yang di depan kita nih. RH Musik, Ya, Fazil terima di kantor kasih. mau request lagunya di film Somebody to You. Lagu ini buat magang SMK yang sudah habis masa berlakunya. Terima kasih, Azil. Waduh. Iya, Itu udah udah berakhir expired ya. Enggak. Oke, di bawahnya Azil. Iya. Ada siapa tuh? Sahabat RH, Ulfi diisimu mau request lagunya Dadali Cinta Tersakiti. Kirim salam buat papa yang ada di Pondang, kakak yang ada di Pabuyaman. Pokoknya salam sama keluarga. Spesial buat orang Sumalata, kasih ya. Salam sayang paling sayang. Iya. Mau apa? Di foto pinggir mau request lagunya. Galau ya atau lagi blank? Ya, di layanan SMS sudah ada siapa nih? Itin di Boto Pinggir. Request lagunya Charlie Puth, One Call Away. Spesial buat keluargaku aja. Terima kasih. Oke. Kita ke line telepon dulu. Halo. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, malam. Ya, kamu sih. Musik. Oh ya, musik. Iya. Maaf. Iya. Dari Angry Birds ya. Halo. Oke deh, terima kasih ya. Mungkin. Kita langsung saja ke lagu, ada slang dengan temanya malam minggu ya, pas-pasan.